Assalamualaikum, selamat datang ke channel Jejaki. Hari ini kita bahas di sebalik kisah peta Piri Reis yang hebat. Pada tahun 1929, sekumpulan pengkaji sejarah telah membuat penyelidikan di Istana Topkapi yang terletak di Istanbul, Turki. Di dalam istana itu, mereka telah menemui segulung peta yang berusia ratusan tahun, yang diperbuat dari kulit rusa berukuran 90 kali 65 cm. Peta tersebut bertarikh Muharram 919 bersamaan 9 Mac 7 April 1513. Kepercayaan semasa tentang Antartika. Kita semua tahu Antartika adalah tempat paling sejuk, paling jauh paling tidak boleh didiami di bumi. Walaupun ia adalah benua kelima terbesar di bumi dalam saiz hanya beberapa ribu orang tinggal di sini, ia ditemui pada tahun 1820. Selama berjuta-juta tahun, ia dilindungi oleh ais. Kehidupan sangat sukar di Antartika. Tetapi bagaimana jika semua maklumat ini tidak betul? Bagaimana jika sehingga kini kita semua telah diajar salah tentang Antartika? Jika Antartika ditemui pada abad ke-18, maka seharusnya tidak ada sebarang peta wujud yang boleh mewakili Antartika pada peta. Penemuan rahasia Profesor Charles H. Hapgood ialah orang pertama yang menyadari rahasia ini semasa mempelajari peta Piri Reis. Dia membangkitkan permintaan untuk penilaian semula peta Piri Reis. Di bawah ialah maklum balas daripada College Keene, New Hampshire selepas penilaian semula peta Piri Reis. Fakta bahwa informasi ini muncul sebagai peta kuno menyiratkan bahwa Antartika, seperti yang kita kenal sekarang, mungkin merupakan tempat yang sangat berbeda di zaman kuno, mungkin tempat yang sebelumnya memiliki iklim sedang, kering tanpa es sama sekali, sebagaimana yang tergambar dalam Piri Reis. Tidak ada penjelasan yang masuk akal tentang bagaimana para kartografer kuno ini dapat menyurvei dan menggambarkan informasi geografis ini, kecuali bahwa itu didasarkan pada pengetahuan yang mereka dapatkan dengan datang secara langsung ke wilayah tersebut. Juga, tuntutan Ratu Maut tidak masuk akal karena Norway tidak meneroka Antartika sehingga tahun 929 dan tidak menuntut mana-mana tanah sehingga tahun 939. Kita semua tahu ia dilitupi ais apabila tanah Ratu Maut dituntut, dan peta ini menggambarkan ini tanah sebagai bebas ais dan masih berhubung dengan Amerika Selatan. Walau bagaimanapun, saya suka ayat terakhir dalam surat daripada University. Kami tidak tahu bagaimana data pada peta ini boleh diselaraskan dengan keadaan pengetahuan geografi yang sepatutnya pada tahun 1513. Peta Piri kini ditempatkan di perpustakaan Istana Topkapi di Istanbul, Turki, tetapi jarang dipamerkan kepada umum. Dijumpai dalam Istana Topkapi ketika bangunan itu ditukarkan menjadi museum pada 1929. Dihasilkan pada 1513 oleh Laksamana Turki, Haji Muhyiddin Piri Ibn Haji Mehmed, atau digelar Piri Reis. Menimbulkan misteri apabila terdapat lakaran muka bumi Antartika, sedangkan kutub selatan itu hanya dijumpai pada 1820. Ada banyak pertanyaan yang masih tersisa tentang peta Piri Reis. Masih ada misteri yang belum terpecahkan dan peta ini akan terus membingungkan dan memikat mereka yang mencoba mempelajari garis-garisnya yang menakjubkan. Sampai di sini saja topik kita hari ini. Sekian terima kasih yang sudi menonton dari mula hingga habis. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.